Bo purthimbi bsing yo ha juda juda tong ou, nijer ni ha tongphrung ou, akhe jan jan ni kraingkhaukma tongphrung ou. Ha bsing yo pho phaingnang phaingkroi tong ou, taoh wo chung khnalainaima bai nailainaima le Israel bsa rao ni kautma se, akhe chini jati bai solaimo rao tongmo rao chung taoh wo khnalai na. Israel rao ni mphather le Abraham se. Abraham bini para ni ching baihkhouh phai phuh le bsa rao pho khrouhha pho kroi khou. Arphuh ni somoi le Aigupta rao le betha gnang, akhe sompoti yo pho kmamo kroi se ong ye tong ha. Brouh krung rao samo dei ong sing khe, skang brao ni mma-mpha song ni somoi yo tongmo zaga thir kroi, akhe zaga krungha tong ya, baihse baihre tong hing ye sa yag ou. Je brao ni muima chári mainaima tongmo ruh wo beraimo sa yag ou, Palestine ha rao wo, Aigupta ha rao wo. Israel bsa rao Aigupta ha wo sleing kláimo, brao tongmo zaga wo asari kláimo ni baoh ye Aigupta ha wo brao ma thanngkhlai mi sei. Joseph thoipai ha sing khe brao ni sahka wo kosto khe yagmo gbangma souhphai ha. Brao bsakla rao ba pho taingthaih khuipai yagmo rao chung nuh ou. Brao ni sahka wo khaukchimo jater ja souhphai ha. Brao gangal ongmo ni baoh ye being bai naisleh yagmo rao pho tongpai ou. Arpho Mousi ni deing wo Kchusoyang tuikhouh yag ha. Brao aro Aigupta wo tongsabimo khe 490 sei. Taoh wo chini jati wo naiha sing khe, haskam tongnai rao pho being ni tola wo being ni sleing ong ye ma tonglaipai khou. Chini hanao phaiyong song being ni nouh wo ma tonglai ye, being bai naisleh yagmo bai somoi yo pho ma tonglaipai khou, being khatong khamreh khe ye, being bai saohkati yagmo bai khe ye ma tonglaipai khou. Assam ha tongnai rao, chini jati rao pho being ni tola wo ma tonglaipai khou, being ni sleing ong ye Tripura ha tongnai rao pho being ni tola sleing ongmo dei skou, chini jati pho purthimbi tongsabimo le baluh nang khna hing ye ma choung ou. Israel bsa rao ni slái chung se sleing ongmo baluh kuh thanng ha, chini jati no ba sbo tuikhouh nai. Abraham ni somoi yo bini thing yo brouh khrouhtham phai phuh wo, bung toi lahoih ri ye brao ni yakoung rao suri ou, brao narnoi no betha naimo hamo. Chini jati wo pho bodeima le akenchi chung tuisa phaimo je klái ou, narnoi rao no nouhha sing ya khosni yakoung rao surimo chini jati yo pho tongpai ou. Israel bsing yo pho chamaroi ka ye broi ma lamo tongpai ou. Isak ni bsala Jakob pho Lia bai Rahel no la yag nai hing khe ye chamaroi ma kamo nuh ou. Brao khunoi ni baoh ye borsi 7 borsi 7 14 year yakmoi ma chári ou. Taoh askal se bodei ong ya pho skang ake chini bchoi kchusong ni somoi yo le broi la yag nai ni khe ye chamaroi yakmoi ma chári ou. Chini jati wo tuisa ye phaimo rao se, akhe áda zaga wo le tong pho no tongmai khou. Babulon ni raja Nebukadnezzar bai bu la yag ha, brao no Babulon ha wo tuinang yag ha. Arphuh wo Daniel song no Babulon ni dustur niyom rao pho phrung yag ha. Skangther wo brao no slái yagmo le, brao ni mmung nijer no se skang slái yag ou. Babulon ni mmung pha yag ha. Chini jati wo pho nuhmo gbangma tong ou, chini mmung pha yagmo rao pho. Haskam tongnai rao ni mmung khebu haskam ni mmung ong ye thanng ou, uaingsa ha tongnai rao khebu uaingsa mmung ong ye thanng ou. Chung se je thing zaga tong pho, chung mmung phamo rao pho tikna ong nai nang ha, are ya khe chini jati wo kmanaima tong ou, mmung phamo ni sing yo pho. Israel jati rao skang wo le brao jati songha sei, arphuh yakgu wo le jati songnoi ong thanngmo chung nuh ou. Mtui nching yo hing ha sing khe Solomon raja ongpaimo ni yakgu wo sing khe jati baohnoi ong ye thanng ha, dolha khebu Jihuda bsong ong ye thanng ha, tre dolha khebu Israel sei, Ephraim pho no hing yag ou. Isaia ni somoi yo Jihuda bai Ephraim rao thalai ya ongmo chung nuh ou. Suria ni raja bai Ephraim ni raja kau thangha onglai ye Jihuda Jerusalem no bulai yag nai khe brao chounglai ou. Are ong mi abo khorang no khna ye Jihuda ni raja Ahaz betha kri yag ha. Are ong mi Jihuda raja pho Assuria raja bai pal ong ye brao kau thangha onglai ha. Abo deino Assuria ha ni raja Ephraim no bu lamo nuh ou, akhe brao no sleing rao wo kláiri yag ou. Dayud ni somoi le brao jati krao ong ye tongmo sei, arphuh thaohsuh phuh le brao kching brao se phehlai ye mthoilai ye thanng ha. Chung khnamo dei ong sing khe, akhe chini mchoi kchusong ni somoi yo pho, chung ching chung being ni jati no tho ye taingrilaimo rao khna ou, akhe taoh askal wo pho chung se nung bai ang bahcha ye tainglai ya pho, chung ching chung thalaimai ya ongmo rao tongpai khou, kau baha onglaimai ya ongmo rao tongpai khou. Aigupta ha wo brao sleing ong tongmo ni Kchusoyang Isor brao no tuikhouh tuibi ha, toimal ktor naima ni kchar rao wo hingri yag ha, brao nuh ya khoma pho Kchusoyang tang ye brao no phnuh ou. Aro pho yakgu wo uchih ha, msukaya rao banao ye brao pusi ye thanngphi ou. Kchuha nching mana rao brao no hoihkhlai ye chári yag ou. Kchusoyang brao no maya ong ye tongmo brao si pho si ya, nuh pho nuh ya dei khe ye tong ou. Brao Mousi no akhe Isor no pho sapheih ou. Abo dei no ong khna chini jati yo pho chung khathoimo le khathoi ou, arpho bkha bai khe ye khathoi souhmai ya ongmo gbangma tongpai ou. Chini bkha risouhmai ya ongmo rao pho no tongpai khna. Israel ha ni brouh rao ni tongmung bai chini jati rao tongmung solaimo tongmo ong ha borao khe. Aro mi chung khathoimo lama wo pho tere snam manai tong ha sing khe chung snam ye, chini khathoimo lama pho tere haba kanaima chung nang ye tong khna hing ye ma choung ou. Tre Israel rao ni khupor kplung khnamchunai bai naimchunai le Bru TV channel wo hah ye naimai ou, aro wo tre kaham kaham video rao pho no tongpai ou, subscribe pho khe khruhlai di. Thaohsouhmo le chungba sbo phi hing ye sung nai nangphi ou. Nijer se ang le sbo hing ye si khe chung joto se hamnai hing ye ma choung ou, nijer ni jati no pao ya tongnai nangphi ou, chung ching chung tuisalai nai nang ha. Takhu rao je aini channel no subscribe khe ya kho tong khe uaingsouh ye subscribe khlai phi di, buskang wo tre nangmo kaukma rao ang tui phi nai, nrao ni choungmo rao pho comment khe phi di.